Będzie pan zadowolony. Będę zadowolony? Tak. Już się nagrywa? Tak. Dobra. Dzień dobry. To zaczynam. Godej. Dobra. Cześć, w ostatnim odcinku... Jeszcze raz. Wyszliśmy z domu. No. Dawidzie, gdzie jedziemy? Jedziemy do Zabrza, bo tam jest taki pub Smocze Oko i tam już chyba czwarty raz organizować spotkanie przy kominku, czyli dla tych mniej wtajemniczonych to jest taka, no można powiedzieć, wewnętrzna impreza zorganizowana generalnie przez ludzi, którzy chcą, bez udziału raczej tam Blizzarda. No i się spotykamy, gramy w miejscu, właśnie akurat to jest pub, można piwko i gramy w karty i turniej z nagrodami, a że Niklaus jest wysokiej klasy komentatorem. Wielkim fanem gry Hearthstone, jedna z moich ulubionych, muszę powiedzieć. Dobra, powiedz prawdę, czemu tam jedziesz? Bo piwo za darmo. Powiedzieli, że mu dadzą piwo za darmo, no. Pierwsze wrażenia z Zabrza, panie Dawidzie, jak pan to widzi? No, grubo. No. Także no, tak wygląda backstage tego zacnego wydarzenia. Dawid, czujesz się jak piwniczniak taki? Jestem piwniczniak, taki, niektóre osoby czasami tak były nazywane, co wiadomo, nie wychodziły na dwór, siedziały tylko w internecie. I to był, nie wiem, powiedzmy dla nich szok, jak musieli opuścić to leże. Czyli, że tutaj możemy się poczuć generalnie, tak, no w sumie jak w domu. Musiałbyś wejść tam, tak jakby do drzwi i pokaż widzom, bo to jest to całe, no tu jest kamera, która pokazuje już po green screenie, ale tutaj są te komputery od Jasia, jak widzicie, no, perfekcyjna pani domu, wiadomo, ale to kto czyści komputer na bieżąco? Dokładnie. No, komputer ma działać. Ale profesjonalne oświetlenie jest. List fanty Takie z Biedry są. Ja, z Biedry to możemy do tytułów wciąć. Można. To będzie clickbait. Biedronkowy HS. No, a ja bych coś tak znalazł jeszcze. Masz tam flacha? Może flacha. No. I wreszcie jakby ją się ubrać. O! Ja. No, tak. Moi drodzy, po to tu przyjechałem, no i nie zostałem oszukany, a ty, Dawid, widzę też tak skromnie. Ale ja nie wiem, czy mogę. 2 łyki, bo autem. Góra. Znaczy autem. Mogę za pasażera jechać jakby co. Router to jest tam smocze rozgrywki, hasło to jest kominek 2017. 2017 cyframi, kominek z warunkami. Wszyscy się zalogowali, są jakieś problemy? No. Albo idź inaczej. Wyjdź stąd. No. Won. No. Chodzi o to, żeby... Co wiesz, że... Nie no, słyszysz? Żadnego mikrofonu nie przeczytuje? Dźwięku żadnego z kamery? Musi być, nie wiem. Co, synki, będzie coś? Będzie, hopie, patrz. Internet się robi. Za moment zaczynamy. A się gościu za głowa złapał. I co wiadomo? Ty czekaj, trzeba to nie... No tego jeszcze nie było, takich łakoci. O, jaki, ale ma kolory w środku niebieskie. Pokażmy. Pokażmy. Taki to jest. Taki jest w środku. Czekaj, no. No. Elegancki. No to pierwszy. Zatwierdzam ten tort, jest bardzo pyszny. I to niebieskie? No nic. Jak ktoś jest z Zabrza i okolic, to niech przyjeżdża, może się jeszcze załapie na kawałek, a ja tymczasem oddaję głos do Dawidka, oddaję głos do Bonkola i zaraz będziemy tutaj mecze komentować. Nie grał, znaczy nie grał, w sensie nie rozpoczął jeszcze ich sobie być na streamie. Chodź. Ja nie idę na streamie. No, nie idę na streamie, jeszcze cię Żeby było od początku, tak? Chcesz? Jakiego masz przeciwnika? Niklaus już widzę, że włączył fotoreportaż. Tak. To może skameruj kamerę, żeby było. Można kogoś na czacie pozdrowić jak chcecie, to na YouTubie będzie też. Teraz czat, moi drodzy. Pozdrawiacie. 3, 2, 1. Piszecie na czacie, za 10 sekund my to zobaczymy. O, idą pozdrowienia, moi drodzy. Tutaj kamerujemy teraz. Nie ma takiego słowa. Filmujemy. No i są pozdrowienia. Mubot nawet pozdrowił kogoś. Także jak widzicie, można być przez chwilę popularnym. Nie trzeba wychodzić z domu.